Miron, ce matin j'ai des eaux noires qui affleurent à la racine du monde. Il faudrait pourtant, semblais-tu dire, coller à tout ça, rentrer les eaux dans les eaux, compacter sa lumière et marcher droit. Il y a des jours où le besoin d'une clairière se fait pressant. L'horizon ferme ses grands yeux dans la déroute d'un soleil avalé de travers. Où va toute cette beauté quand elle se rompt et qu'on n'entend plus que ses crépitements? La terre est si vaste qu'elle se referme sur nous, dans ses rochers nous broie, parfois nous perd dans ses désespérantes étoiles transies. Jadis nous rêvions des mots qui nous manquaient pour calmer l'horizon. L'aube tournait vers nous son visage chrysalide. La mémoire a perdu le compte de nos engendrements. Au pire, il y aura toujours la mort quelque part pour nous rappeler le goût de la terre et du miel. Miron, il n'y aura peut-être pas de bonnes nouvelles ce matin, ni plus tard dans la journée, mais entre toi et nous, tout un enchevêtrement de racines se sera tissé pendant que nous parlons, et tout au long d'après-midi, nous suivra cette fraîcheur d'humus et de fougère qui nous gardera du désespoir. Miron, nous avons écrit tant de fois le mot rêve qu'il s'est mis lui-même à nous fuir en se grugeant la patte, cassant l'os, entraînant dans son sang nos sillages, nos villages désertés, nos grandes terres accaparées, dont il ne reste que les lisières et la neige au dos rond qui courbe le froid comme un espace-temps en mal d'amour. Pour respirer, nous devrons reprendre l'incendie à la souche, manger par poignées des guêpes folles et s'en faire une colère en vase clos, marcher avec des éboulis dans les yeux, boire de l'eau de fonte, remâcher jusqu'au cuir toutes nos peurs, fermer l'éclair sur nos poitrines et laisser chauffer jusqu'au blanc la beauté des pièges. Qu'on m'accuse tant qu'on veut de ramener jusqu'à l'écœurement la question du silence, celle qu'il me pose insistante, et qui n'a rien à faire d'une quelconque réponse. Quel silence a le dos assez large pour tous nous entendre? L'avenir est un trou de lavabo qui attend quelque part qu'on tire le bouchon, la chasse, n'importe quoi pourvu qu'on tire sur quelque chose ou quelqu'un qui retient l'eau contre sa volonté d'aval et d'estuaire. Miron, si je ramène la question du fleuve, c'est que j'ai besoin de bouger, d'engager dans le devenir mes rouages, d'ouvrir cet estuaire avec tout ce qu'il comporte de bêtes noyées, d'arbres creux et de vases originels. Il y a en nous cette irrémédiable envie d'espace à franchir. Dans notre révolte, de vieux lys penchent leurs corolles sur d'immenses lacs clairs et sans voix. Le fleuve sème à petites poignées sa lumière sur l'eau, pousse son troupeau au large. Chacun est au plus serré en soi, mais ça cherche à s'ouvrir. Chacun se sent s'écarter dans ses rives. Le fleuve secoue son dos large et souple, nous coule dans son lit, de vertèbre en vertèbre, nous glisse dans son destin. À coups de reins brasse en nous des matières noires insoupçonnées.